sœur Teresa. Après les chats des voisins, c'est un hérisson. Oh, le pauvre. Je sais pas s'il est vivant, j'en sais rien. Ah bah si, il bouge. Tiens, tiens, mange. Je sais même pas ce que ça mange. Je vais regarder sur internet. Oh là là. Il m'a foutu la trouille hein, quand j'ai vu le truc là, dans le noir.